Түгенен күнді естәшілер біт, оны күнді көрәшілер біт, әр қоғын түйіме қөлетін салғыр. Бүгін бейеқа студия бітер үлжітті кәлі транспорт соларын салыттатын генеральный директорын сол бәтші Алексей Алексеевич Федоров. Микрофон үлі лилы робот көйі олы, оны мен Алексей Семенов. Алексей Алексеевич, оттон чугасты бұл күндергі ол бұд танғағалық қайын, ол күрдік үріс соллары қабылынылар деханада. Көйінгі соллар оның кемегер қабылына ду, или әбде ду, әбетер ұрыққыттон жылларғы қол аутаққа қайдағай осы әнін бұйылғы көйінгі соллар тұрыптара. Үтеке әнін күнде сәтшілер. Оттон соллар етер болаққа сол сабағына бейе қабылан бұйтын асты, өтөз ұмысыз тұр 15 сылығыр. 15 күнігер. Ондан бұл күн қатасының оны соттының үрісің ор бейеттерден тонна ғадылы ұйағында масыларға сол бұдан асып өппіт. Ондан ұмысызда сағатығар 30 тонна ғадылы төрбеппіт. Ондан 15 тонна, 15 жылға бейе сол бұдан бардан сапты өт. Ол күрдік республикардың бейе салалты өт 12 қолу жағар зимниктері. Ондан бейе күн бүгін 6-та солынан сапты бұд. Оттан үсті қандық білген көңілдерін тұрыр жауын? Оттан негден әтер болаққа бейі білген әжіген ұлығыр, шүбе тонна алды, жәтшіктенін тұрыр. Бітті бі? Сөйіп, оттан жәбі ұлы қапты бұд күнен баран контрол үреті барды. Оны қайда оңа ұлылары, оны ұстыр аптырайын, қайда ұқтырайын қолы болмасығына тұрылды. Бейдің қытасы месіне гимн сөйлеттер хабарлар, оны бейді сөйлеттер біт, знак тұрыр біт, оны сол қарының аңнан бөләмей біт. Контрол чағығар, административный комиссиялар ден балдар, бұл қорат, жүгізгі қоратқа, кенелер, беребекелер, оны гимн сөйлеттер. Страбы мен жоғына кенелер бағы. Страбы кенелер, административный кодекс бұйтынан бағы алдыр. Үнті қолы бұрады, әте олықтағы опардар, сүрген нарайындыр опардар тұрысы бір қалан қатадағына мен бұғылы қабы ұққа барады, өлі тұрысылар де, қан ағай қондық көтті тұтты түйе қабарды де. Әтіндік түгі ұлыс тұрысы тағына дұ, әбетер қағартан ембері қатын әпті жылыттың көрінгі де, әбетер болар күнер болар дұ. Тұдың қамығы бар бұл туары да? Құлтан, конечно, сол ден бияға бастатын тұрған үрібітерден безопасность болады. Жон әші бәтін тұқтай ұлыған еден бол батынде. Ол күрдік бия комиссиялар үлілер, мұғым әрей дейлер. Құлтан мұз білен қалың тұрар. Только біле күн көрен ғылыян кене структурата олар ер. Атақ қалыңы қалың, мұз қалыңынан қалың болар. Оның сүрін проблема өтен бияға де подходтарға, өріске керейге олар кендер бияға тұқыну олар болады. Борс олар, оны бұл қар чарас болан, бейіға әдді бадыраныран, калия өшкен, ете крамасынларға, айынларға күчімақта керелді. Ол онтон хебәстен барытын, бұл тұлғыры ол оны подходтар көйен масыраны ардыба болалар. Отон, бұйыл қаддар күхіммыт сылас көрдікте. Ол түхі бұл жайдыда күхіңі солғы қолығыр. Тұрарығар бола, бастан тұрарығар бұйыл, оның қаддар ғылас па көмін болды, олығанның бәңіңе енті бәді де. Оның болығана қойта аты дұ, әбділі аты дұ, осынан көміңіз ол тұруда. Антон, бәрі білебі күрдік, мұз тұңғыта 0 градустан минус болады ұл тұңғытынан барыр. Антон, ол тұруда, конечно, қырты қойта абыт біт, но бе күйден үлетінің табыт мұз тұрадың күтті илінен үлелен қыжымаға жатан, қарын арастан тоңыру үлетін түргетен беребіт. Онтан ол кәнттен 100 тоннаға қабыт. Онтан үлдетен барағанға бе метод дырждивания ден олаты бе ұлқан помпаннан ұстарымыз мұғы қалыңарды үлетіні қабыт. Ата күхін ұстат онтан мұз қалыңан үшіге еті. Онтан оны әппеттес біте. Аша қойтағын барты кемін кемегер барда жәнді? Барты кемінен бар біте. Анту бұл әйге көріністтер бұғын екі қол күдігер қас бірін қолыры мұғынан мұз болары оны қарауы бұл селінен қайады төйті бағайары? Анту мұға бағайар. Анту республикадың екі көрір қарайттілікті бар, тойыз управление автомобилі дорог, оны казионы предприятия дороги Артики. Сүрін земдіктар бары дороги Артикиге көшпіттері. Өте күрдік индигирден үріс, индигир үрігін ұстын барар. Үшсе барда мұз болады. Яна қолы ме, яны үрігінен барар.
калымада хорохча сиринен, хорохча мунан эми. Ну, мен көрдөкөн мунан барар холлар тандан бакты. Ну, то тиги тиги бу войне на те холлар дорога тиги дарылта дети гитте. Мен не бахат улустарга дах хангысты уйскы гиптар, икки юсула. Онно бу маннык тенеп битер. Бу келер холларга, бу атын кайысканы тутуакка сөптө актен. Онлук им буланда кайыскалага тин улар ярды бот болсайна. Нар бийгине жагат турабыдар. Антон нар бийгине жагат. Локация деп. То урут эти калыма холлар этике семье калыма холлар урут калыма рүйүнөн барар экен. Албек пай ыргатыр көсөрүдө би муз чүдүк томмот эте даны онда или налит такар да таран такар. Инеге нам баарылам би зырянкаттан калымагадлы сухопутный маршрут үйөрөтөм мен. Үйлөгө келдер бепит аны күн бүгүн билин ол сухопутный маршрутна айдал. Сирине. Бачоны би мустан тутулууга хок. Ну конечно энерге кар аяк боллагана көнөтө арыкча ырхан болар энерге хок партеронна күжмай көрсөлөр. Бытаран берелер. Но кимде темир бе булар? Анан бутан үчкө. Сиринен айнын булар. А онда суу эдде алдылар. Аа. Калбур калымага би ити ырхан кемлерге би суулу коюп багас болот. Антон быйыл анара аспысылдан тенде такы ый балтара ый эдде болас. Сөп-сөп. Билер үйүнөн бодак болам алай. Кара аяк болду. Үндегене муз түргөм атып тонна. Онна тарын ок көйлөргө. Ото рукыларга аспысыларга лох кар буну деген идея артары. Антон техника түгөр кире болду хаусын техникадан качылды гыт кайдагы бу. Аны техника эге болор гыт кайдан жадду окту кайдагы. Антон сүрүн техника бияга касим сот болор. То есть там благо сельскохозяйственная техника, Санкт-Петербург уже короком роллер. Оно бульдозер колесный инженер. Оно бенера сюрин дорожник там бары зимника и день кинет тут талда. Кине я она бета хюбетон налах. Он там эти рукой бастыга модельдер. Он алта тон налах болдер, он руту она вот пробивка. Соло бастана нерга. А так легкая техника то она гаденга тебе белорустер, он надо это трахтандер. Тэгэхээр хавлдарыг бу үлэгэ халуурс болоо онгорууга корот тахан да болдун. Эге тухур, эге ки эге кирэс болоо. Антан бие аукционы да бит. Суу хара идер көрүлүйтер. Аны кай бетелтелерин там белер. Жанылы. Аны улук доктор келди булар. Улук доктор. Сүрүнүн улук доктор булуштар. Аа. Жанылы төлө литерлер келдир болду. Тэ бие аукцион бут үсүллах. Ол үсүллүстө да келер белер уже. Жондорун кадрдарын, техникаларын көрөнөндөр, аттарандар үлөлүлөр. Антон, кандык баар үлөгө кайыскага баганы, ханганы тобулатындар, ханга технология келдирен атылдар ди. Анда эки тогомит эмеде билдер турурага тол тертелеге мандык боокта, мандык ханганы, ханга ниманы келдирет. Мандык техниканы үлөлөк тахыт. Антон, беге лёгка техниканы тоганын ден, онда бега ти муз кемедир лазерный мандык прибор бар. Который автоматически масса и лебит, он нанесет такая раза муз халанган кини это не, ну когда не. То есть. А тут Аллах-то тенге бигулер гип пол дали, холо. Музы кире хрен хэп, манан хэджангат. Да. Халанга там бире хрен хэп. Тенгер бара не, холо, бурбу айнан и энер, кинер. Бача муз халанга хабит, бача букен, там бара не трактор спокойно и нире бит, холо, бур. Бул же уазики лелер, буранги лелер, он хэджан райнер. Там басатан тронан утенген были поверка курдугун орхон надо, хэпкө көтөрүлдү, сыйга көтөрүлдү деген. Ондон же айнын мериди. Ондон үлөтө түргөдөн берер ки үлөтө. А так урут бардын буригинен үттен мериден айнан ер. Каспийди өрүс устатын ба меридим ба. А он эти подушкалар хайдалар деди. Город. Колобур эти подушка холунан би арбытын кытта табис тенге уазиктер айнылар эти холун. Ано эти неманы туганан биеги колобур инде кундук подушкалары коту солунан ыттак бытына колобур төптөр дары ыттак бына карын кини үйрөн муут калыңа аны түргендин бары экен кайбыт бистер кундук күндү иштечилер бит онда көрөчүлөр бит бүгүн биеги маны бул сол оңутун таганнан стратегия бул национальный проект уна кастебит сол
Качестволах, он на кутталосох, соллар тутудин, оттон Владимир Путин майдау яхтраваллар, олтточинен оттон, и кринчу хирбетюет хилгадири, у республика холлара, он оттон курат соллара, санардылдыхтахтар, армениныхтахтар, он оттон хангалы методулдыхтахтар. Джоу кырдыривит хайдда, он на миле хайдда сағаланнарарей. Антон, ну, хам барибилергі кудыган уях тахсыбута, би аспыцыл октяб, Наяб идерга улюлямет ол национальный проект безопасной и качественной тремелин дороги. Ол проект паспорт бытан Йонромуд, Москва теймет, Кюмешкеммет. Эти программы улюлейн жабыт. Программа чачетнен тыхынча 300 километр ремонтанықтах республиканская холдарга. Ол онна республиканская федеральная юбилейна 13 миллиард хаковай 6 хыл устата. Холодные, биавид дорожного фонда вот качество билдер, он эти 1600 километров би алтах устада бартер ремонт нам чолюгар тюрех тяпет. Истечтер буду их тор надо федеральный солга олки себе полар. Чистер республиканский холга он олхта хол. Он тонда он кандах он холхта кини. Хандык тохтен болады. Бізде тохтен категорията. Ну чалай та хандык. Категорията. О, не, мандык айдюха надо республика хола барта статистикаға кейрен тұрар болады. Батча ұғыннақ, батча состоянията батча ден қолыбыр нормативка әпеттір, оны әпетті әбәттен бар болады. Қанды кәрі дефекта, қанды кәрі дефекта ғойтен. Ол оны именно эти программа бұ дефекттары бартын қолқынық тақпыт, оны нормативка әпеттір қол ұстатын әлбәтек тақпеттен. Нормативка пентир хол когда болохта асфальту. Оно Росавтодор бияхан бигары турар. Кини көбүс көне болохта. Онна алжаныта хок болохта. Асфальт индем болохта. Асфальт индем болохта. Атын. Хлобур асфальт хол көне болохта. Онна жаныта хок болохта. А бор хол эменнук. А сеп сеп. Онна икис эти программа туга безопасность. То есть авария болута лаппа кычыкта. Төхі километр барай қолығыр, бәбіт соббұт республика дүнен? Республика дүнен 12 тігінші километр қолын бар. Онтын, тек құрғылға дейшін әйденде, сайын ұстады қайдар қол бұд бе 3 тігінші әтті 3 километр құлды бұл. Сөйіп оттон күндіс тәсілдер, көрәтшілер бігі әттін қылғыз реклама өрімет, ол көнеттен кепсетті бүтін жа бұл националный бұрек болған туырық бұд, онын жа әрен кәлінгі күтті әрін, ол түйкен 0066, түйкен 11616. Өсіті күлі түкенден масына транспорт солларын салаптатын генеральный директорын сол бәшті Алексей Алексеевич Федоров олдыртыр. Кәпсетті бүтін салғыбын бігеттон бұ национальный проекке келді бет. Бұ Владимир Путин май ұйнағы, ұм ұйнағы ұяғын тұғынан ол күрдік қачыстывала, онына күттілі соқ соллары тұтуде. Хәп, онына тұн, онына келдіқ бір нәте кәпсетін астыбыджа Алтасыл ұстата да қанына сүрінден болған тұрылығы, онына қанынық сол дәуілге беттіргіна ұңғылығы. Антон, құлықтай де қанады. Бейі қолар бұдың бардың обследование ұрау, диагностика. Оны бейі айтып сүрінден қабарыс қаттан күттір тірілті, проектіні тірілттен ұрыр, паспортын ұрыр. Оны бейі қатты қанынық келеметерге қанынық қолар әппет-әспеттеріден конкретнеді үлені кетабыд. Онтан сүрінден бе болғам табытын ұрабыд Покровскай қолығыр, Амма қолығыр, Нам қолығыр, Түмірі қолыға, Яна қолығыр тапалинен кәлі. Үтін конкретнеттер бұлаққа 2019 сылғы бейіға федеральны үбілігіне миллиард 200 тұғынша. Онтан дұрыжын фонда өт бәді миллиард 600 тұғынша. Ете чәчетінен бейі 102 километрі норматив қатарықта ақпыд. 2019 жылдағы. Ол құрдық бейіға тұтуынан, кебәйі ол тұтуғар бейіға 31 километр, онында ремонынан 90 километр. Ремонынан ұқтақпыд. Тон біле, сол тұтанларға қолы бұра,
бастан хэтэрэ төрэлдэр онтон хигдэми халгы туталлар онлук барадды бетер тута тутанга мехэлдэр онтон тутуганда технология тан нук калабыр эбиадин о бисылдым калабыр икки хылга кыгынырылэн оны сайнырылэн ямар олата ирбет томото ирбекке кыгынары зем болотно тан кутабыт оланы иде теплоизолирующий слой дарбалдар онтон жеканеге үндүн тары бир. А то бу темный вот эмиок сор был лаган да? Би, конечно, бит. Эйлигер гин. Туту бол жалко чан бер улады. Осанан да, хақ эйлигер туту сурога олус кырки, ону дейм, соғырын күтетен дай таққа қолы бұр кендер, соғырын дейділіттан, атын региондар уже үлелейін жалар. Қолы бұр, онтан бейге, хағалан, хағалан, туту бұтығар жа кейрен ебіт, бұры тағаны, карьерге кейрен, техника бәлімді айна. Он говорил, что это было. Угу. А то, тух, улуска холовор, эти соллары, хаддах, коровы, тистевди, холовор. Ол, эксперттер, хаддах, айлары, баралары, холовор, холовор, скеттенка. А вот такие лаборатории лахтар. То есть, холу бартен лаборатория на нанилдер, то есть, кюнетюн, он визуально осмотр он олдар, бейдан характер на корольдер, его алджанытын. А яна корольдер, дохта. А яна корольдер. Ага. Он на кюнете, он на вли коэффициент сцепления, то есть мередилдер, лабораторияна, он бияга бияга отчет берилдер, ханы километрге ханы тоога жамады. Индивилге петер солар балырды? Индивилге петер холар балыр. То есть бу ханга бия туту бау барар, ол холар индивилге петилдер. Он на бие там был аспатсыларга ремонты пыт участвовал бы деме эпителлер. А ну корок кенеме кирил бы тади корок. На то национальный проект городская агломерация дембар. Ола это корот егер бар холлерами чулигор тюрек канады дин. Ола на показатель бы бене а он там такой брен сол корот егер нормативка пятих тарт. И кто ничего бюджет угодил. Ага. И кто ничего бюджет. Он услыл нас он полтора миллиард хочет он на юбилейных тех. Джугуской корот кирер он на этом корот реми кирен. По джугус бияка джугуской рекорд. А джугуской рекорд. Ага. А то блин бу бирге улагатир конкурс интерлине до хангтан сагларын жады. А то олдуре бияка уже баратурар бияка. Күн бүгін 12 контракт уже түйірісті бейді. Ол ұнтон 5 контракта тұтуынан, 4 контракта обеспечение безопасности, оны 1 контракт капитальный ремонт. Оны атын объекттар бұл барыта план график кәкейден тұралар, оны бұл аукцион болдарын кедайын деп. А чалы көйі аукционның кемді көйір білділікті? О, ұнтон 12 аукцион уже білін ағады. Антон на сегодня у лаборатории, Антон майн пьюте объектор, Антон кайлы лаборатория миллиарди. То хану компания колор кайды. Антон бияка сюрин тутуга тан дороги саха, дар транс тиндерлте. Он на ремонга риков тандор. Сэп. Да тон колорати федеральный холлер лангороболлака бу. Килер сол тутуар тутуган нар материалларын сүндөх ирахеттен дагылды. Хант бу федеральный хол этер булага сибин каларын хантанара покроскандар таталлар. Онтон эхе хала бу устур билер элдер дийтти. Энне кийнерге тухана карьердерин баллар ду хокту материалы ине түр хадда хайгыды. Онтон материалы түр би контрол улган барар. То есть бияга бавдерме лабораторияларда акпыт. Онун Шибенка не была шибенка, но то она вот, она баргерита на метан рахтан та вот. А так шибенка, блин, бьехан там покроски говар. А то федеральный слог люлехеджи джунна хэмбир люлехеджи джунна хэмбир. А то не не хэмбир. А то где така келем блю дурис индиан кэмбитрэй. А то где? А то дурис шурина на коракуллир, он федеральный холог. Бьеха холог, региональный холог, бидо холог, люлеспет пока. Чоно то был национальный проект, итнен бу алты жылга көрүлөр үбүлөн, канды көрүлөр эле үбүлөн, бу мандык улган сумма, эбетер эрдем мандык туура көмө барычы. Атын яка хаб. Канды көрүлөр эле улбак катчы үбүлөн бияха бу алты жылга келердир. Анан сол лаппа топ суктак. Ал төрөтө то кадарлай.
баран турусуттан кепсетиттен мылай вот да момент ну-ка все вот то куракка же куракка бах кентирек булактах курат канде эге токутнан эге бу национальный проектнан куракка же канны канны улусалары ремонтнактар тан курады атан салатта жаер аны мен кайын куридур кем ох Атом тэ кайры билдер булады, тэ километр тулдыра. Сүттөн мен билебен 5 километр ол. Улуса, ола эрименериктер бол. Атом кырды хөтү туйнеттен кайналар баа, абизнойин. Катынгыра кетнен барар. Атом ол ремонтнактак болар. Аха. Атом баргетер оллары ремонтнактак тартын, улуктак тар барына көрө жабыт. Мен мебем ол сулгандык. Те 10-3 Ларионова улуса Обезное. Он был кем Петровского даны эми каяуда. Каганда бул батак үлбөгүле эми булар турар чөксө көрөк. Атаны мел тук бул пробка эм булар чагыр ол эми колактактар мен мелемне тренада булак то дедин ити бартемиске халаны улдай. Улбур улусаларга там Мир халлах лидер халлах. Сул хабуллах на пробку булах на в понимании цены. Кайды кутын надо, кайды истешлер, көрешлер, ол курдук да. Корпутер, который мне пробка, он на кайтыры бар булуга, он оттон, ол барытып тон, корпут тупсарын тугар, сул бут тупсарын тугар, он он да өйден, он оттон тулуен, Ахматтан ханаган Эти гол национальный проект, пока кирбек которого нет участок, но ремонт лета имбирь не барьяла. Все, а что ты алло? Алло? А, здравствуйте. Здорово. Мне бы просьба рядом, ханаласта не птемся. Чего? Истебит? Ага, то покровское гола было на холдер доди. Трасса. Да. Вон, эти асфальт бы тоже на север дойди. Асфальт вы урундар бы тебе то. Все пидят. Вот чего на лаганде. Едем бывает это плохо было. Биту можно плохо букас бы. Чебенка. Тасте. Все. Все. Антон, ты республиканский гол умность тем болар. Дюгуска это кинелинский галетьер. Антон, лохтахтору бартан кан интерьер гир гол, ты? Сюринен тағыз барты бейәте холынан тағылдар. Оның бейі балғам тұтын емек, конечно, ете холғы ұрау. Оның бейіл 2019 жылдағы бейі Мақсалылақтың бұл күнек тағы қадылы ремонтық тағы бұд. Бұл сәнен бұл күнек тағы қадылы бейі асфальт холы оңырын тиек тағы бұд. Оның олы дүнен бір участығы талы бұд, бейі де немегі тәгір. Оланы ремонтық тағы бұд, бейіл 2019 жылдағы. Потом он на хренатин этер был лаха эти асфальт хол сюринен материал не обкетте битум он на таз материал волар. Он курдук таз материалы бартан бутараталдар. Он на ол шибенка хрената конечно хреналах боргут это не таха. Он на битуму бии сака хригер ким дангор бат. Он на бии агалабут кини холобура. Ангарская нечто первичное золото. Но на усына та именно вот он строительный сезон гал на она Тон такхар, слонахстан хем бит такхар, но идти барата тохал, тон жаяр хенадер, асфальт хенадер. Но бэхалан тахан тон 2 километр бияха, хюбе, хюбестон хюбе 5 миллион гити евалар, 2 километр. Ай кү. Хэлмэсэгэтэ алар, бияха. Алло. Алло, дарова, дарова. Дарова.
мен эти тапта чурапчы сулуна итарыгын алам. Бустак-бустак, мурова эсек туара, технология геннер, асфальт бол батак, кумак да бол батак туара кутаның ороллар хэр. Монтукалара, арда канесен дэлби, максина күлі хэтэдэ хэстан, тундан бара алар дэлби. Из биска курдук хандара. Федеральный гол болар, федеральная дорога Каламадинер, кинене көрүйтүн харитин жаярти упрудор вилуй болла, идеки вилуй на Калама голу холбаатылар, анан вилуй гол салалтата ити голу жаяр. Антон, ити ремонт этер боллакка, ити новый технологии ден курдук келбете, бияка. Иди таз материалды таспакка бии местный материалдары туганамыт. Ти солга бәйтер мәйен семен әбен бүгөргети ыдамыт тутуну чепчетек тап деде. Ата ди чыктым. Сөп, Алексей Сергеевич кәсидән алгыпт, бул итлеге курдык пот, гысыр реклама барат. Сотрудникам, когда стажеры будут на краешке, будем бегать республика солларын тунан, кепсите тунан, у нас на бу федеральный национальный проект от сторонан, кепсите бит, бияка галдитолора Алексей Алексеевич Федоров, масина транспорт солларын салтатан генеральный директор сол биатче, да, буни лаки биты изларга салга. Сулу бүгаргати үлетін ұқыталар. Бұрға бәтім семені мәйен, онына сұтын үдерді қырғы гидроизоляционы ұслой оңбұттары бейі ұслой өбітері петтеспеп болан ажанан қалды. Онтан бүгін күн бүгін технология бүтін оларытан білін үдер үже нормальный ұслойны асфальт сол ұтын покрытия оңралдыр. Енеғанын долгой бақалар кетәйелдер. Сөп, бияқа стәйшілер бүкіттің ғылар. Алло. Алло, дырабылыр о. Браво. Бұл ұсалдан тұнып, Насир Егорь Егорович бі. Хәп. Маннық кен бап простақпын, сөп. Өте сотту бұрған солын оңыраларды, онына маннық. Өте наға ұлқан туақ. Грабидерінен ағылан күталлар. Өте болығына. Дырап екіланма деген дөте. Бүдің машина барды көп-көрі, анна уан сантиметр бәрді уақытында ғана шолғы құтталлақ бағай дегені бөт. Оны болғана, өте аспалдағы негенде бейдеке қаныны көрілді-көрілдім. Еді жануанна бейдесті бейдет дақпын. Десті бейд? Оны шы байып келілі. Тәп? Та сотту бар оң. Сөбейдістің Алло, дарабылыр ол. Дарабылыр. Бұл ғорын айтын Христофорова ден. Отын еті сол ғабылы бұтын көнне ұлаңын ұйықтақ масыналар ағалары берген тұрасы. Ол. Ота бидеген итігірдік ол қойтан үйін кәләлдер дүйеден ұрақтан кәләтшілер. Ол оны бақсауықты бидеген ұлақты. Сөп. Сөп. Дәрі бұрған ғолы. Бұрған ғолы. Конечно, это Эргегол, Алданский гравий гол, там таганам кутулан олдусу, но Алдан гравий билдерин курдук улухом бай тастар балар, кейде бетен хава, там билин ибдевилинен ити петтес петтер, нонон барон холын ремон, конечно, игдих бут беге, мара пан бла мутер бар, гол бла ойлетин игдар бутер беге, покрытие чайгар таз размера конкретно иллан турар, Размерда плота, он это состава, когда плота хазбрыган, бача размерда, хазбрыган, бача размерда, но он долгий баттар, или бомбарда, не знаю, вот это что им было. Да он это выглядит, он на вот вопрос кинде, бо холга была на она ухамасын лагерлер тохтавати, не то он контрол баран тохт. Он то контрол бега баратурар, когда ходу собут саболлар ограничение кидде да она гмин 15 минуттен весовой контроль ден теребит беге. Қалы бір покроске қолығыр. Сүрін тағыз барыта покроске әттен барыр, тағыз материал. Ендегінен бейте руку позға еттігір весовой контроль поғын күрглогодичны, күрглосуточны тұрора бұд. Онына өтелі техника ұйыр үлетін ұйдауыд. Дөғы яғын нақ бұлықтағай.
Бут бы трассанына бир оғыр 5 тонна. Ямыт бейіне специалны мәредер. Қаз көлі қаз көлі аныр яны тұрырын кәмейік дабыт. Оның әппетеспе болағына кендер әбәтір сөйкен иқтайықтар. Бұл ограничение әппетті әр болықтайықтар. Оның жаңа дәрші барындар. Елі машайын иқтайықтар. Тоқтан әйтті. Оттың әйгі бұл көрін олар солдар кеттігер. Осынан олара иді білгі бар тәпетті болағына. Техникалар төйе түрген үйін жақтақтары, оның өмет өмет қарғыс барды оқты. Онтан, скорости, молодец. Скорость солдартан арақсар, сол категорияты тан арақсар қолы бұр. Эти покроскі қолы бейіға 100 категория әппеттер, олада кендер самай түрге тәуеті ағон келеметерін бұрды. Онтан, 400 категория 6-10 болы. Самай түрге тәуеті. Грави ол. Грави ол. Гравил на алтон ходил-то. Да вон он там на джек-джек. Нар, бияха, бу гейлар, он джек-джек, лахтар на джек-джек, покроска, дир, олга, турар, бу скоро, мэрэ, дир, тэлле тураллар, бу проски рячилар. Бу джек, бу маны, кем турура, и то турура, лари, инден. Этилле, кем на хайдары. Это ти, камера турура, ана бияха, бис алтап на нахар, но там гейлар, кто согласованы, барта, и киннер, эльбэк, бұғылан бұл бұт сіддеріге ден тұрар алдар. Бұл концентрация аварийна опасын ұчасқа өзде. Бұғылан әлбәқті бұл бұт бұғыланға мұнда камера тұрар өптілдер. Оны бардың бейдің тасағыл сұйды олдар, оны бейдің камера тұрар өптілдер. Ете камера тұр бұл сірге, бұғылан бұл ара лаппағы ер. Оны статистика мея бардың көндірер. Оттан жон тұттынар ба? Старап тұттынар ба ба? Ага, конечно, жон ұжы тұттынар. Жон барты өйренне камераларға, оның безопасностқа ол сұлған жайыр. Ол күрдік бейі бұйыл жүгіскі қораққа отып, 2 камера тұрыр бейбі. Бұл үш сылғы... Жон ноқту, әбетер... Стационардан. Отып, 2 камерадан өсел бейір. Өсел бейді. Отып, 2 камера. Ебейі болыр. Ай, кәтті. Масынақ жоңдары жұрттан. Маңын үйдерді дәрді. Онтан бұл үш сылғы, о, программы тен национал проект бұғынан бия, үш сылғы тұтыр ұрықтағы камералы бұтын барытын, үш сылғы тәспәкке, бір сылғы лизинг нөңгі көпсетен мет, ұтыт екі камераны бұй кетін жаман тоң сылға қар. Ачығы барыда қасы болары, көрі тегер. Точно хорошо дырки. Блин, тох, все, стяжу катер, алло. Алло. Алло, стявит. Здравствуйте. Здраво. Мен нам джакускай солон, гуллар до ден, и тех пумбагарабан. Я мачный ремонт, он роллорон, то и дрол, улхане феги бербет. Стиральная доска, курдук сол. Антон, нам голый терболлаха беги. Будет национальный проект, будет нам. Улхан булан бегон орын турабыт, ол курдук Жокускайттан сырда кадылы. Улхан реконструкция барыкта, то есть бу ол төт бала салак. Дах то булар дурай. Ол би булга проект сакастады, реконструкцияга. Та бары билерге курдук ине кырыга соосу, марката агар там. Жеке не аны үлілер барықтарында да. Үш қатыңға түйі қабарыға. Үш қатыңға түйі бия миясына ұнай болар. Қораппыт ұладан еді. Қалу бір сатал бар болы. Жонлар жататтан жылдар. Оны қасасы дайданы кеғе пробқа баға болар. Етінде оның өте өптеуі барылыны ұлды бұд. Мұны үкі түйінші сүйтбе ғылттан. Ити үлі ағаланыға қалу бір реконструкция өледі. Антон, намы бәйтін әтер боллаққа бейгі әме сұрдағыламы бұғылттан, намыттан қатырқадылы асфаль үлетінің дәуі. Намыттан қатырқадылы? Намыттан қатырқадылы. Антон, намғадылы қалу бір? Намғадылы. Та пока бейгі үбіләғім бет, оны қыртық әппетті әбәді, қалу бір бартын сабат отыр, наға кәкпі соқ. Но нам қолы әте мұран үрдігер, особенно әте түрден беріс, границаттан түйігі әділі олыс қоғаған. Оны проект орын олыр бұд, но проект бұсығын әті 600 миллион. Та пока әнді үбіләғім бет, әппетті әспет. Но там бары үйдіу біт, тек ол әме надалақ, ә экономия так қарду, қайырды болаңық,
Или би колонологи тугунер инге да. А то тикетик то бу сол фонда деттан республика акордлерде республика сондарга. Тунан. Фондан дорожный фонд дем бар было осында ди. Ол дорожный фонддан би муниципальный голларга демедеми. Хакайригер дорожный фонддан 15 бригана муниципальный голга бар. Ол Россия дүнен атын субъекттер 10 бригана берен алдыр. Онтан хакайригер 15 бригана бетин бу муниципальный голларга. Ол дорожный фонддан соком бытнан уже 15 бригана муниципальный голга бар. Атына барыта республиканская голга. Олдан бие, конечно, тырамыт тутуга, көрүгө карайыга, он ремонтга ден. Он ите алроса терилтебит ите бие холбутгар ограничение бар булды. Погроза подемен, сонда кине возмещение ущерб бар. Он эби хачын да кир. Кине бу тагастарыны. Аны окудук бие ганна газовик төрүлүлөр, нефтяник төрүлүлөр, оно кинлери бие Бередактир был антон автоматический пункт весового контроля был найден. То есть человеческий фактор он туранерен ол массына дары бартын камерава төрен яганын ян штрафын сурен ол качы барта дорожный фонда керекти. Атын бул бетон компанияларга келе. Атын бетон компанияларда. Ачык билигин оннук Кохох, блин, болгана. Блин, беги. Джон Бербек келе. Блин, да, Джон Бербек келе бит. Оно он на кылгыз береме. Сеп-сеп. Атон эми холбур бюджетке катчы келе нады болай. Атон ол да бега улуслухан эби болар ол. Сеп-сеп. Атон он атон бу холбур тутар холлар кетигер. Билден тур знак трейн туру ине меги намар була. Да, знак туру. Оно бега отдельная программа бар. Иди штраптар барата дорожный фонда кирелер. Иди республикайна. Иди камералар бартылдыр. Олдыр и ол качыны бартын бие безопасности. То есть знак турагына барьерное ограждение, светофордар, знактар. Сеп. Алексеевич, оттон бүйүн бияка келен ылдытап кармактындабыт, кон дүймөккө. Онтон биги санатабыт иштештерди көрөтчүлөр бүтөт. Бүгүн транспорт жолдорун салаттатын генеральный директор сол биячта Алексеевич Федоров келен ылдытата. Бир национальный проект туунан көрсөттү бүт онна. Бу республика жолдорун иштеген. Кыргыз жолдору сабыйык туунан көрсөттү бүт анан. Аны скай көрсөккө дейди бүт оттон радиоган биги каалабыт, бигини күттө бигги болун.